gofyn i'r ail a'r trydydd fel dwi'n deall trotian allan unwaith eto. Wedi gadael y cyntaf lle mae. Wedi gwerthu tro cyntaf wedi gweld na, de? Dyma ni yn siŵr bod ddim cweit yn siŵr. Wedi gweld rhywbeth, eisiau gweld nhw'n cerdded. Eisiau gweld y cerddediad mae'n rhaid yn y ceffylau yma. Felly, Howie, Melody a Tairif tywysoges Diva. Ddim cweit yn siŵr. Mae'n rhaid bod y beina Derek Dides eisiau just checio rhywbeth. Wedi newid nhw, de? Wedi newid nhw. Wedi newid nhw, felly mae'n rhaid y cerddediad oedd yn bwysig. Ac a'r het wedi diosg. Felly, yn gyntaf yn yr adran yma, yn yr dosbarth yma yn yr adran i'r Cobiau Cymreig, mae Rothdale Neffeli yn berchnogaeth Laura Ferris yn yr ail safle. Mae Tairif tywysoges Diva ac yn drydydd Howie a Melody. Laura Ferris's Rothdale Neffeli. Congratulations indeed to you. The second goes to number 1190. This is Miss Amy Taylor's Tairif tywysoges Diva. And Drydydd, in third place, goes to Carmarthenshire, 118. Gentlemen, Becca, obviously you're taking over the running from Mum. No, she had quite a bad accident at the beginning of the year, so she's been out of action. So yeah, really pleased to get her here because the lorry broke down on Sunday, so we weren't even coming at the weekend. Well, it was obviously meant to be. Yeah, so over the moon, yeah. Good. I'm sure she's a filly with a big future ahead of her. I plan to ride her, so hopefully, yeah. So she's the first foal, so yeah, we're over the moon. Well, you've got the championship to come. Very best of luck. Fingers crossed for you. Mr. Brown's Font Lassie, Queen of Hearts. Llongyfarchiadau felly ar ennill yr Eboles Blwydd. Llongyfarchiadau mawr i Becca a Laura Ferris am ennill y dosbarth yn Eboles Blwydd. Yma yn Clair ei am yn y Cobiau Cymreig gyda Rothdale Neffeli. Y dilyn, Laura Drefn, TV.